दिनै 16 डिसेम्बर 2021 नि सालाव दिनै ह्युमेन राइट्स न दिनै जे program tongmani TPF rongni o jaga coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngai ang phaikya o jaga bo hingkai borbai baksa no coverage bo khaika rally no coverage khaika rally coverage khaimani yaglo ko dikai kumulung tike tukmali hati dikai thangai nei akoi main building tike thangai firogi phaika oboni yaglo bor gana saka khumbu academy o program nai hinai hingkai o program ngna ni jago no ang ga thano thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka hingkai parker mani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka bela jak hingkai ang coverage khaina bagi bor khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no kalangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage khaina thaka bor ur ke khasi lai nei phalika hingkai phalimeni yaglo ani bike se sabai jaksu last to ang mana khaka ang jenu phaika kai ang mana khamen yaglo bor gano buna nakha kai ang boto ani sak samlo gai ang ma kharka gai kharne thangmani yaglo bor bike bokoka tarpore ajagani handicap kaisa tongmani camera kamai thaka ajagani abo tabuk sabo nakha amo to sai tomanya gai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana na ang tini ang nije khud tongtu disa attack khaijago abor baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismile jalia ang ekdom justice nago oba hai ro beleno chaya klai sine tirpro uram no oba hai ngo media ro jaga jaga attack khaijago chamo khaijago om beleno chaya hani bagai ang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher botongo camera switcher bo bike se baja mane yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo bego dajak tongmani asako oboni bagai belaino uram sini media ro belaino satok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belaino ang khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belaino kotor justice